הכנות לתורה לחופה למעשים טובים. די הייליגע חכמים זאגן, יעדע מצוה וויאזוי מען האט עס מקבל געווען, אזוי טוט מען עס עד היום. מצוות ברית האבן די אידן מקבל געווען מיט א מורא'דיגע שמחה, שש אנכי על אמרתך כמוצא שלל רב, זאגט די גמרא עדיין עושין אותו בשמחה, א ברית איז א מורא'דיגע שמחה, ביי יעדן איינעם, מען זעט א פלא'דיגע זאך, די מצוה פון ברית, דאס איז נעבעך אין ארץ ישראל, די האט דאך אויסגעשמד'ט אזוי סאך אזוי סאך מיליאנען מיליאנען אידישע קינדער, אבער מצוות ברית מאכן אלע, אפילו וואס האלטן נישט גארנישט, זיי מאכן א ברית, זיי קומען אין בית מדרש, זיי דעקן זיך צו דעם קאפ מיט א מורא'דיגע תמימות. איינציגסטע מצוה וואס איז עדיין עושין אותו בשמחה, די מצוה פון פון חתונה האבן, איז שוין געווען עפעס ויהי העם בוכה למשפחותם, מען האט אביסל געוויינט, מען האט געקרעכצט, זאגט די גמרא עד היום, עפעס א סכסוך מוז זיין עפעס ווייטאג. דער אר"י הקדוש האט מגלה געווען פאר זיין תלמיד רבי חיים וויטאל וויאזוי האט ער זוכה געווען צו זיינע מדריגות, ס'איז דאך נישט פשוט וואס די צדיקים האבן זוכה געווען, דער אר"י הקדוש איז דאך געווען א 37 יאר די גאנצע אר"י הקדוש, יונג, דאס איז דאך די לעצטע 400 יאר אלע אלעס וואס איז אלע חסידישע ספרים אלס דאך געבויט אויף די בעל שם הקדוש אלס הייבט זיך דאך אן פון אר"י הקדוש האט מגלה געווען דעם זוהר הקדוש די סודות האט ער מגלה געווען פאר זיין תלמיד רבי חיים וויטאל אז ער איז צוגעקומען צו זיינע מדריגות וועגן וואס? ווייסטו וואלווי? אז ער האט זיך געפרייט ביי א מצוה אזוי ווי ער האט געוואנען א לאטא, ער האט געטון אנגעטון תפילין צופרי איז ער געווען אזוי פרייליך, ס'איז געווען שבת, איך האב געהיטן שבת, איך בין אזוי פרייליך אינעווענדיג אין הארץ, אזוי פרייליך אז ער האט געקענט טון דעם רצון פונעם אייבערשטן. ווער רעדט נאך אז מען מאכט א שמחה, א ברית, דאס האט אים געברענגט צו די העכסטע מדריגה, דאס דאס ווינטשט מען ביי ברית, כשם שנכנס לברית, די ברית איז דאך א זאך מיט שמחה, כן אזוי יכנס לתורה לחופה למעשים טובים, סיי די רך הנימול, און סיי די טאטע מיט די מיט די משפחה מיט די זיידעס מיט אלע משתתפים, אלע זאלן זאלן זוכה זיין צו דעם, זיין פרייליך, פרייליך אז איך בין א איד. דאס מעסט דאס מעסט מען אויבן אין הימל א מענטש. בעצם די זאך וואס א מענטש טוט, איז דאך א מענטש קען זיך דאך נישט בייגן א פינגער אנעם אייבערשטן, א מענטש קען גארנישט טון, אלס די מענטש א מענטש איז מאריך וואס ער טוט, ער פרייט זיך, ביי אונז ביי אונז איז ביי אונז פירט מען זיך אז ביי אונז אין ברסלב, מען גייט א טענצל נאכן דאווענען, א פרעמדער מענטש קומט אריין קוקט עס אן אביסל מאדנע, וואס איז די שמחה? זיי האבן געלייגט תפילין, זיי האבן געלייגט תפילין, יעצט אין די דריי וואכן טאנצט מען נישט, אבער יעדן טאג נאך שחרית מנחה מעריב האט אמאל געהערט פון אזא מנהג, מען טאנצט, מען גייט א טענצל, מען פרייט זיך, מען האט געדאווענט, מען פרייט זיך, מען האט געדאווענט, שבת, מען טאנצט מען שבת, איך היט שבת, ווען ס'קומט אויף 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 זיך צו צוברעכן, דארט נעמט א מענטש אן אלעס בפשטות. אז מ'זאגט פאר פאר א מענטש דו ווייסט אז אז כל השומר שבת כהלכתה א מענטש היט שבת מוחלין לו על כל עוונותיו. וואס ענטפערט ער דיר? ס'איז נישט אזוי פשוט. ס'איז נישט אזוי פשוט. ווען דו ברענגסט אים א מאמר פונעם פון די הייליגע חכמים אויף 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 שטרענג, דאס איז בפשטות. דאס איז בפשטות אז א מענטש היט נישט קיין שבת איז ער ככופר בכל התורה כולה. ווען א מענטש היט שבת איז כאילו קיים כל התורה כולה, א שומר, מען זוכט שוין אין די פשטים, קען מען דען זאגן פשוט פון עסן און שלאפן און היטן שבת זאל מען שוין זיין, ס'איז א בחינה פון א שומר, מען הייבט שוין אן צו זוכן, מען קען עס נישט נעמען, כל האומר תהילה לדוד בכל יום הרי זה בן עולם הבא. ווי קען מען דען זאגן, א מענטש זאגט דריי מאל אשרי, איז ער א בן עולם הבא? מ'מוז זוכן עפעס א פשט. אבער אויב איינער טוט דאס און דאס, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, דאס איז בפשטות. מ'זוכט נישט קיין פשטים אין דעם. כל המתגאה דוחה רגלי שכינה, דאס איז בפשטות. כל המניח תפילין איז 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 מאריך ימים ושנים, גמרא מסכת מנחות. האט א בחינה פון תפילין, תפילין ווייזט אויף דעם, דאס ווייזט אויף דעם. דער אר"י הקדוש האט געזאגט, איך בין צוגעקומען צו מיינע מדריגות, האב מיך געפרייט מיט יעדע מצוה, פשוט כמשמעו געפרייט מיט א מצוה. מענטשן פרעגן מיר, וואס האסטו באקומען אין ברסלב, דו קומסט דאך פון א הייליגע שטוב. מיין טאטע זיצט פון צופרי ביז ביינאכט אויף א גמרא, דאס אונז האמיר קאוטשעס אינדערהיים, כ'האב נאך קיינמאל נישט געזען, מיין טאטע איז א איד פון 65, איך האב אים קיינמאל נישט געזען זיצן אויף א קאוטש. איר ווייסט, מיין מאמע זיצט אויף די קאוטש. איך זיץ אויך אויף א קאוטש, איך בין שוין, איך בין שוין פון די יונגע דור, אבער תורה, תפילה, העלפן. און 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 מיין זיידע, איר געקענט מיין זיידע ר' חזקאל זאל קארלסבורגער רב? נישט געווען קיין בעט, נישט געווען, מענטשן פרעגן מיר וואס מילא איינער איז אוועק געפאלן פון אידישקייט, און און מען ברענגט אים צוריק, ברסלב, עס איז א גוטע פלאץ פאר מענטשן וואס מען ברענגט צוריק, אבער א מענטש וואס וואס ברוך השם כ'האב באקומען נאך שימוש פון מיין זיידן צו פסק'ענען און און געזיצן אין בית הוראה, וואס האסט דיך געכאפט פון ברסלב, וואס לויפסטו אויף ברסלב? איז קודם כל מענטשן מיינען וואס ביסטו אוועק געגאנגען פון די וועג, חס וחלילה, חס וחלילה אוועק גיין פון די וועג, ברענגט מיר איין פינטעלע, זאג איך פאר א מענטש, זאג מיר איין פינטל וואס כ'האב משנה געווען פון מיינע זיידעס, מיינע עלטער זיידעס. פארקערט, אז איך פאר אויף, אז איך פאר צו א צדיק אויף ראש השנה, דאס האבן מיינע זיידעס געטון. מיין זיידע קארלסבורגער רב האט געוואוינט אין ארץ ישראל, ווייסטו, דער רבי האט אים אהער געברענגט תשל"ג, און ער האט זיך געבוירן נאך פאר די ת"ר, מיין טאטע איז אהער געקומען פאר די בר מצוה, אלע געוואוינט אין ארץ ישראל. פון פאר ראש השנה ביז נאך שמחת תורה האט ער גענומען א פליגער און געקומען קיין ראדני אן די ווייב אן די קינד, א חודש דא געזיצן ביים רעבן, פארקערט היינט איז א פארגעשריטענע וועלט מען קען פארן צו א רבי און צוריק קומען, אמאל איז ער ארויס געפארן צו א רבי אויף יום טוב, ווייסט ווען ווען איז מען צוריק געקומען, איז וואס ביסטו אוועק געגאנגען וואס ביסטו געגאנגען זוכן ברסלב? די שמחת המצוה, די חיות פון די מצוה. איך טו אן תפילין, דו טוסט אן תפילין, ביידע טוהן מיר אן תפילין. איך פריי מיך אז דער אייבערשטער, איך פריי מיך אז איך קען אנטון תפילין, טון דעם רצון פונעם אייבערשטן. איך היט שבת, דו היטסט שבת. איינער פרייט זיך, איך פריי מיך איך בין א איד, איך פריי מיך איך רייכער נישט שבת, איך האב נישט קיין טעלעפאן שבת, איך בין א איד, איך בין שוין, איך בין שוין א מיליאנער. דאס איז כשם שנכנס לברית כן יכנס לתורה לחופה ולמעשים טובים. מען ווינטשט נישט ביי אנדערע. כשם, כשם שנכנס לברית, ברית איז מיט, ברית איז שמחה, שש אנכי עם בריתך. און יעצט אזא, אזא, אזא. אזא נחת פאר פאר זיידעס און פאר עלטערן אז א אייניקל ענדיגט ש"ס די דריטע מאל, מען רעדט נישט דא פון א כולל אינגערמאן, מען רעדט פון א אינגערמאן וואס ארבעט, מיין זיידע ר' חנא האט איר געדענקט איר? נישט פון דא, טייטלבוים, ר' חנא. יא, אבער כ'האב געהערט פון אים. עטס געדענקטס ר' חנא פון פון מיין זיידע ר' חנא טייטלבוים? געזיצן נעבן רבי'ן יעדן וואך ביים טיש. לייביש'ס טאטע? לייביש. וואס ער וואוינט העכער, וואס ער לעבט שוין נישט. לייביש לעבט שוין נישט, יא, ס'איז מיין מאמע'ס ברודער לייביש. דער רבי האט געזאגט פאר מיין זיידע, סאטמאר רבי האט געזאגט פאר זיידע ער זאל גיין ארבעטן, מיין זיידע איז געווען א, געארבעט פארטי סעווען, שטעלט אייך פאר, טוט פאר רבי'ן וויל לערנען, האט דער רבי אויסגערעכנט ס'הייסט, אכט שעה לערנען האט דאך נישט, כולל אכט שעה דארף מען דאך סיי ווי סיי ארבעטן דארף מען לערנען אכט שעה. שטעלט דיך פאר, אכט שעה, היינט א כולל אינגערמאן גייט אריין פון צענע ביז זעקסע, עלעווע, צוועלעווע, איינסע, איינס איז שוין לאנטש, דרייע, פירע, פינעווע, זעקסע, עס לערנט זיבן שעה אין כולל, זייער אסאך, יא, זיבן שעה? רבי זאגט זיבן שעה? זיך אויפשטיין פארטאגס, דאס לערנען, האט אים נישט געלאזט, האט אים נישט געלאזט גיין, אינדערהיים איז זיידע געווען א שיינער איד. זיידע איז געקומען שוין ביי די פערציג, שוין געהאט א שטוב מיט קינדער, געווען אליינס, דער רבי זאגט גיי ארבעטן, גיי ארבעטן, דא האסטו א בראוקער, ברוך השם מצליח, ברוך השם וועט נאך זיין א גרויסע פון די גרויסע גרויסע, ענדיגט ש"ס, נאכאמאל ש"ס, נאכאמאל ש"ס, נאכאמאל ש"ס, האט ער לערנט, א איד פארציילט מיר, ער האט גענומען יאסי פאר א בראוקער, יא. און מען האלט נאכנישט נאכנישט אונטערגעשריבן, מען האלט נאך, קום ווייז מיר א הויז, יאסי זאגט אים, אקעי אנטשולדיגט איך דארף גיין דאווענען מנחה, זאגט ער אים, נישטא קיין מנחה יעצט, איך דארף קוקן דעם הויז, זאגט אים יאסי קוק הער, דו קענסט דא בלייבן קוקן דעם הויז, איך דארף גיין דאווענען מנחה. די ערשטע רגע האט אים עס געבאדערט, נאכדעם האט ער געטראכט מיט אזא איינעם וויל ער מאכן ביזנעס. ירא שמים. ירא שמים. אויב א אינגערמאן פארפאסט נישט א מנחה וועגן אפאר דאלער, העט ער אים נישט בא'גנב'ענען פאר אפאר, העט ער אים נישט, העט ער אים נישט איינרעדן עפעס א ליגנט, העט אים, העט אים מאכן נישט זען די שימל. א בראוקער קען יענעם, מען קען פאר אפאר דאלער, מען קען, מען ווערט אזוי פארבלענדעט אין ביזנעס, דארפסט אים זאגן די אמת. די הויז איז ווערד דאס, די הויז איז נישט ווערד, ניין, לייג ארויף נאך אפאר דאלער און מען געט פאר יענעם צוריק פון אונטן, א גאנץ. היינט איינער וואס ארבעט דארף זיין אזא ירא שמים, א כולל אינגערמאן קען נישט, א כולל אינגערמאן קען נישט פארקריכן, וואס קען מען פארקריכן אין כולל? לערנט, קומט אביסל שפעט, קומט אביסל פרי. אז איך נעם אויף א אינגערמאן א מענעדזשער זאל מיר מענעדזשן דא און זוכן די בעסטע סאבס. איר ווייסט וואס ס'ארבעט היינט אין קאנסטראקשן? איך וויל בויען א דעוועלאפמענט, איך נעם אויף א אינגערמאן, הער מיך אויס, דו שאפ מיר די ריכטיגע, ברענג מיר אראפ עלעקטערישאנס, און ווער ס'קוועטשט די פרייזן, און ווער ס'ריכטיג. גייט ער אין בעק פון מיר, און ער זאגט פאר יענעם קוק אהער, אז דו ווילסט לייג ארויף נאך צוואנציג אלפים, ס'הייסט א קיקבעק הייסט עס, כ'ווייס נישט די זיידע קען די אמעריקאנער שפראך. געט מיר עס פון הינטן א שטויס, נישט א שטויס פאר מיר, פון הינטן פאר יענעם, און מ'זאגט פאר די בעל הבית ער איז ריכטיג, ער איז די בעסטער, דאס איז דאך געהעריגע גניבה, וואס הייסט? דו נעמסט אים, דו זאגסט אים לייג ארויף נאך צען אלפים, נאך צוואנציג, דאס איז יעדן טאג, אינגעלייט קומען פרעגן די שאלות, קיינער קען דאס נישט וויסן, ווייל דו טראסט דאך אים, ער איז א, ער שאפט פאר דיר די בעסטע זאכן. א אינגערמאן קוקט ער איז מנחה, איך דארף גיין דאווענען מנחה. קען נישט פארלירן קיין שום געלט קען איך נישט פארלירן. איז אשרי, וואס זאגט די גמרא אז מען זעט א מענטש פירט זיך אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין, זאגט מען אים וואויל איז די עלטערן וואס האבן אים געבוירן, וואס האבן מגדל געווען, די אייבערשטער העלפן יאסי זאלסט האבן נחת פון דעם קינד, און די זיידעס זאלן האבן אסאך נחת, און און איך זאג פאר די אינגעלייט מען האט לאזט ווער ס'וויל מיר געבן סנדק זאל ברענגען זיין קינד אין ישיבה, איך וועל אים, ס'שטייט דארט הושיבם, די גמרא זאגט לייגט ענקערע קינדער אויף די שויס פון על ברכי תלמידי חכמים, א לשון, זאל זיך דרייען ביי ערליכע, זאל זיך דרייען אין א ישיבה, דאס איז שוין אויך סנדקאות, סנדקאות קומט פאר די זיידעס און די כיבודים קומט פאר די זיידעס און. און די זיידע זאל וויסן, וואלווי איז א זייער א חשוב'ע אינגערמאן דא. זייער א חשוב'ע, ערנסט, פירט א ערליכע שטוב, פלאי פלאים, פלאי פלאים, פירט א ערליכע שטוב, די קינדער ערליך, יראים ושלימים, שלום מרדכי, ירא שמים, אייבערשטער העלפן, זאל זוכה זיין.